Sini sini mwng kaisa si Tripura hani Tripuri. Sini sini mwng kaisa si Tripura hani Tripuri. ST chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Belai belai khe hambai, chini TTAADC government chwngno room 200 khan bagmani bising chwng jottoni sai kwbang kuk pochimo manha West Potasora o. Haini bagwi chwng jara kwrwi rok ma baimani belai khe khusi wng baijak. Hwnkhe tei oro bising je kunu government phai thangjak, CPM hondi, Congress hondi, hai phano borok aswk kwbang bagmaya. Sudu tabok bubagrani bisingtwi tei Sir Rajesh Tripura ni bisingtwi, EM ni bisingtwi chwng belai kwbang kuk manha, boni bagwi chwng belai belai khe hambai TTAADC government no. Chwng tini TTAADC ni government authority ni hoite chwng 200 khan room total bakjaknai, hai phano bising chwng 33 nos chwng West Potasora ni wngwi mankha room. Bo bubagrani bisingtwi tei Sir EM Rajesh sir ni bisingtwi. Hinkhe tei oro je oro chwng 10-12 khan, char pas khan room tei bad baki nok rogo tilangjak hai pha chwng ile ma bailaha. Haini bagwi TTAADC government no belai belai khe hambai. Thank you. Acha, no tabo nuka mamani bo bisi ni klai berai khe nuka makha, iro to beneficiary tongnai joto nuka de mankha kisa sa khna rwdi. Hambai, tini bubagrani dagimung bai, hinklai EM sir Rajesh Tripura bini wngkha bai twidulmung bai chwng tini fishery hoite chwngno beneficiary noka rwkha. Hinklai joto tabo je chwng to Boalkhali ni, hinklai chini fishery hoite beneficiary hoite chwng tini noka makha, chini bisio chwng sarta makha. Hinklai mane jani ja gang soba jani ja bisio obo hai rwjakha. Iro to sarta sarta tongo no nuka? Sarta sarta iro mane swkango chini thangka ara noka. Oh. Acha. Iro tabuk bwswk tongo total pasta? Iro noka pasta tongo, bwskango thangka duita. Oh, acha. Acha khlai no to nuka mai khusi? Noka mai chwng to khusi, chwng to aring chanai borok ba noka mai kisa chwng bo finance sanani wngran phabo kom som khe ma manba chini bo kisa lai. Bwkha santi wngkha. Acha. Agi rok bo obo hai kuno rwjak ya wngla ba takhlai sini bubagra ni bini nekolmung bai wngkha bai bini hanjakma bai chini tini noka bak rwjak kha. Thik ase. Aswk no kok na? Hambai. Patturu turu, ang ju ju. Ecche 12 tarik 10 mas 2025, roj robibar. Ecche amar je 44 Raima Berir je 200 noka bitoron gora oye, se nokani jar jar visit ba jar jar area bike bitoron gora oye, ebong ki amar Narikel Kunjot poriyo je beneficiary ami bek bak theye ebong ki bagode, sini phene phe amar ekku upokar obo ebong ki ebong hiju gom obo ebong huji oye. Te iye nokani honna distribution gocche? আমাদের মাননীয় EM Rajesh Tripura ecche bitoron gocche de ai. Te samne bojorotte tomar aro hi tarattun hi batta thebo? Tarattun mane abidon sebonge iben hi don aro bet ittun bara didak. Te mane ittun bara aro bet unuto odak. Te ago sorkare hono din yani noka distribution gochche na no gore? Age sorkare no gore. Gochche hintu mane gochche ka hom me ai, hom me ai. Dokkani noka hono sorkare kono bitoron no gore. Ek loge 200 noka. Te sale do tumi noka ani pene huji oyo? Huji oye. Accha, thik age sale. Rajesh Tripura নেতৃত্বয় আমি এই নুয়ানি পিয়ে বা সেরা নৌকা, সেরা নৌকা পিয়ে। তা আমি যে উজ্জ্বল পারে উনি আশা আকাঙ্ক্ষা নিয়ে আমি উজ্জ্বল পারে উনি নেই আমি মাছ ধরিবং, এচ্ছে নানান কিছু করিবং এই নুয়ানি দই। তে নুয়ানি লই উজ্জ্বল পারে উনি নেই আমি এই রাজেশ ত্রিপুরা আমারে এই নুয়ানি বিতরণ করছি। এটা মহারাজা নেতৃত্বয় আমি জু জু গুরিনে ফাত্রু থুরু মহারাজারে হাজার হাজার নমস্কার জানেনে আমি hi hoide ei Maharaja amare ei nuani amare ADC tun di ami ei nuani ami hi hoide grohon gojje gurinei ami ei nuani ami nilong. Di ma jinis phapo. Nok bo aswk dino no a rom cha tong phole rong krwi ma krwi rom cha tongmo tok le no rong mai ha tok no kok cha inchu phi tong. Chwng tok to mai ha rong mai ha tini ono maio khe swkang jora ha mai nai himo ang phuo mai yang thang ha hwnkhe aboni mai ya mano Rajesh sir song Hiromoy sir song borok twi dumung bai khe chwngno tini o ri ri ha, rong bok ri ri ha. Hwnkhe chini bubagra no pho chwng khakchang ye bono pho hambai yaphaio. Hwnkhe Rajesh sir song, Hiromoy sir song no pho hambai yaphaio. Tini o chwng maile maile hwnkhe jahate khali pho boding khe ye kaham khe ye taklai hindi khe gondogol wng ya mani khali pho boding khe tei bok mai thung hinwi chwng asa khaio. Tini nang manwi bai ye rom ma phailai phi? Rajesh sir rong bo ma phaijani. E oto bosor le chwng rong pho mai jaya. Rong kwrwi man se chwng emne kosto khe se wa phai ro bai choma tongo khe bo ADC sorkar phai jaya. Chini Maharaj ni ashirbad bai Rajesh sir bung maya wng jam mo bai chwng rong mai jaha bo rong lam phai jam. Hwnkhe nang tini nuka thaiksu rok mainai hiye phailai? Tini chwng khe noka pasta mainai hiye phailai jani. Nang khe mtwi bisini wngha? Ni gonti bisini chwng khe. Do. Oye, ecche amar 12 tarik, ei 12 tarik, 10 mas, 2025 ing, robibar, ei noga bagrona program, amar EM sir ubosthit, te ecche amar hi hoide hono bojor edikke guri noga bagrona noi, noga amare ei bojor 200ta noga bak guri dilo amar Bubagra netrite, amar Narikol Kunsur hi hoide anine ani bekkani thubu gurinei amar hi hoide ecche noga bak gora obo, bekkunore jar je noga push guri di obo. Ei hotan hone mui tungulu. Obo de. Di ma jinis phapo. Nok bo aswk dino no a rom cha tong phole rong kwrwi ma kwrwi rom cha tongmo tok le no rong mai ha tok no kok cha inchu phi tong. Chwng tok to mai ha rong mai ha tini ono maio khe swkang jora ha mai nai himo ang phuo mai yang thang ha hwnkhe aboni mai ya mano Rajesh sir song Hiromoy sir song borok twi dumung bai khe chwngno tini o ri ri ha rong bok ri ri ha hwnkhe chini bubagra no pho chwng khakchang ye bono pho hambai yaphaio, hwnkhe Rajesh sir song, Hiromoy sir song no pho hambai yaphaio, tini o chwng maile maile hwnkhe jahate. Aswk wngphaikha je ang koboso je khaipherni chini wng je 2021 o je chini ADC no chini je Maharaja Pradyot Kishore bo phaiye chini EM sir chwngno emon je chwngno rung je kwrwi kangla hiye chini main nangkukni khe chini omtwkcha rung khe chwng O rung kwrwi chini je kuno bwkha, mui pha chanai pha, mui khai chanai pha, thangya wng tongmani. Emon je aswk thwngjagwi, aswk khasukjagwi hinwi joto chini Muksorini, chini Ongchola bisingni aswk jora hamjakha, aswk jora 2 number markha. Bini bagwi chwng hai khe 2 number Rajni aswk hinwi uansukpaiya, emon je chini langma, nogo rung kwrwi bade nok hamya, miya pha chanai, mui nai pha chanai, ba khainai, borok aswk khusi wngjakha, je tongthokjakha, chini Maharaja, chini EM, chini Rajesh Tripura no aswk jora je ashirbad rwkha chini je Muksorini bura buri aswk khe kha tongthokjagwi, aswk khe hamjagwi, abar tei chwng aswk sorkar phai aswk abagwi yono hakhe bagwi chini 2021 chini ADC je chini Maharaja Pradyot Kishore je phaiwi chini abogo Muksori elaka chini Rajesh sir EM bo je rung aswk jora bakha, bo joto naikhobaidi chini rung bakha tini 200 ni kai tongo, hwnkhe bini bagwi chwng ang chini Rajesh sir no onek dhonnobad.